Molo pangidoannami nian, las dison ma hupasahat hami angka sipasahatonnami. Songon i ma nang di keluarga, di dongan tubunami dison, ala sarupa sian sektor Kapling Baru hamu. Di hamu laenami nang dongan tubunami. Di laenami ala pangoli anak hamu berenami, nian ulos sitorop rambu, ulos na ganjang sitorop rambu hian do pasahatonnami. Songon i ma nang di hamu dongan tubunami. Ala pamuli boru hita, songon i tutu ingkon ulos na ganjang sitorop rambu do pasahatonnami. Sesuai dohot ruhut ni angka anggaran dasar na tapatupa. Alai di partingkian on, ala adong do ulos sian Punguan Puraja Laguboti Kota Batam. Jadi hubaen hami ma singkatna gabe amplop. Hamu ma annon patupahon dia na ringkot tu berenami, borunami. Jadi molo tung songon on pe annon, sahat ni holong ni roha sian tonga-tonga ni punguan di amangboru, di laenami, dohononnami ma asa ganjang ma umurmuna, sehat-sehat hamu, tarlumobi ma tu ibotonami. Lam tu sehatna ma hamu tu joloan ni ari. Didok na matua, habang pidong pua tu dolok siboroton. Sai dipasu-pasu Debata ma hamu sahat tu na saur matua, jala luju-luju nang angka pansamotan. Molo tu paranak on ndang pola dohononku, pasang on malo nasida. Songon i ma, alai langsung ma jo hupasahat tu parboru ate. On angka koordinator adat ndang barani mandok hata umpasa tu nasida. Jolo hupasahat ma jo on. Annon pe diuduti ketua umum. Sahat ma angka holong ni roha na sian sektor Kapling Baru, nuaeng hupasahat ma tu bapauda.